Гьуьрметлу юлдашар, ингье йис алукьна са акьван йикъар алатнавачтӀани, ихьтин са шад хабар мад хьанва. Районда нубатдин сефердин футбол къугъунай мини-поле ачухунин югъ атанва. Къе 6 лагьай январь я. Гьелбетда, ЦӀийи хуьруьн и Шагьбагъ участокда ахъайзавай и поледихъ еке метлеб ава заз чиз. Гьаниз килигна иниз райондин кьил Нариман Абдулмуталибов, райондин спорткомитетдин председатель Надир Эфендиев ва са хейлин маса ихьтин къуллугъчияр, работникар ава, гьакӀ чпин футболдал рикӀ алай агьалияр кӀватӀ хьанва. Надир Низамиевич, санлай къе районда гьикьван ихьтин полеяр авазва кардик ква, идахъ гьихьтин метлеб ава, буюр, гаф куьн. Сагърай, чухсагъул гаф гайида, заз къенин юкъуз лугьуз кӀанзава виридаз салам алейкум. Чи хуьруьн жемятдиз, ахпа алукьнавай цӀийи йис мубарак ийиз кӀанзава, виридахъ агалкьунар хьуй, цӀийи йисуз цӀийи кӀвалахар хьуй, кӀвалера шадвал, берекат хьуй, вири Аллагьди гъиле аваз, Аллагьди гайивал, Аллагьди гьикӀ кхьенватӀа гьакӀ хьуй вирида кӀвалера. Къенин юкъуз заз инал чухсагъул лугьуз кӀанзавайди я чи кьил райондин Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичаз, къе атана хьизди чахъ галаз ихьтин спортивный мярекатра иштиракзава. Ахпа чаз ихьтин поддержка гузва. Заз чухсагъул лугьуз кӀанзавайди я чи телевидениедиз, чун атана хьизди, чна ийизвай кӀвалахар халкьдал къалурна хьизди, чна вуч ийизватӀа. Виридаз чухсагъул. Ну, гила заз еке чухсагъул лугьуз кӀанзава чи Вагидоврин хизандиз. Вагидоврин хизанди инал зегьмет чӀугуна, къе чаз ихьтин прекрасный поле ганва. Ма инал кьулухъ квез аквазва, вири жемят кӀватӀ хьана хьизди, футбол къугъвадайди футбол къугъвазва, килигдайди килигзава, ял ядайди ял язава. Ахпа ихьтин кӀвалахриз килигна, чна им муьжуьд лагьай поле жезва чаз районда. Районда гьа икӀ полеяр гзаф жез, гзаф хьунга чаз спортсменарни гзаф жезва. Ахпа хьизди спорт чагай развивать ийиз чаз регьят жезва. ГьакӀ ма ихьтин кӀвалахриз килигна, заз чухсагъул лугьуз кӀанзава сифте чи райондин чӀехи кас я, чи Азиз Имамовичаз. Ахпа заз чухсагъул лугьуз кӀанзавайди я чи Нариман Шамсудиновичаз. Ахпа чи гьадан вичин, вири гьадахъ галаз кӀвалахзавай коллективдиз. Ну, ещё ихьтин чаз са стха мад авайди я, гьам исятда хквез хьанва чаз, ихьтин куьлуь вопросар аваз, гьам жезва чи Вагидов Мурад стха. Аллагь рази хьуй гьадалай, гьада еке куьмекар гузвайди я виридаз, вири спортсменриз, къвалав вичин спортсменар алайди я, спортсменриз куьмекар гузвайди я. Непосредственно чи Куьре команда хьизди тухвана ина, Твердин патай гъана хьизди, ихьтин чкаяр кьуна хьизди, ина атай жегьилар кьабулна, гьабур тӀуьн гана, гьабур къугъурна, гьабуруз ихьтин, гьабур ихьтин къуват къалурна, гьа пата лезгияр авайди, спорт авайди, гьахьтин кӀвалахар авуна хьизди чи жегьил гадаярни хтанвай. Ахпа чна и турнирар генани кьиле тухуда, ну чна къенин турнир тухузвайди я чи стха Вагидов Эльдар Назимович. Амма регьметдиз фенвайди, вичин азардик регьметдиз фенваз, вичин хизанриз чан сагърай, вичин балайрикай вичи шегьерар хьуй. Жедай кӀвалахар гьадан хизандиз, гьадан тухумдиз еке ихьтин хъсан кӀвалахар хьурай. Ва инал атанвай чи стхаяр вири, гьихьтин гадаяр, гьихьтин спортсменар ина авайди хьи, гьабур жезмай кьван яваш-яваш гьа гьахьтин стхаяр, гьа гьахьтин чи кьиле авай чи чӀехибур, гьабур вири спортдал ихьтин рикӀ алаз хьайила хьизди, чакай чи къвезвай несил викӀегьдиниз жеда, чи халкь, чи ватан хуьдай чаз жигитар ийиз жеда чагай. ГьакӀ ма за виридаз чухсагъул лугьузвайди я. Валлагь, ибур викӀегь кӀвалахар я. Къенин юкъуз ихьтин кӀвалахар авуна хьизди, къенин юкъуз чагай ихьтин чкадал атана, ихьтин мярекатар, ихьтин спортивный мярекатар тухуз жеда. ГьакӀ ма сагърай квез, чан сагъвал хьуй, вирида кӀвалера шадвал хьуй, берекат хьуй, жедай кӀвалахар только хъсанбур хьуй. Сагърай вирида. Абрек стха, къенин турнир ни тӀварцӀихъ галайди я? Гьихьтин? Къенин турнир галайди я Вагидов Эльдар Назимович тӀварцӀихъ, инал Надир стхади мад лагьана, ихтилат авуна, хъсан лагьана. Именно инициаторар хьанвайди я Вагидов, Надир лагьайвал, Вагидов Мурад. Чан сагърай вичи, я Аллагь, сагъ-саламат хьуй, рикӀ шад хьуй, куьн атана, чухсагъул квез виридаз, икӀ иштиракна, санал поддержка авуна районда, икӀ жегьилар поддержка ийизвай, квез мишта чан сагъ хьуй, сагъ-саламат хьуй, Аллагь куь. Четинвилер хьанани поле арадал гъидайла? Поле арадал гъидайла четинвилер ава, четинвилер ава, и главади поддержка гана, чухсагъул вичи, чан сагъ хьуй. Спорткомитетди чпивай жеда морально, физически ихьтин поддержка гайила хьизди ахьтин четинвилер, амай кӀвалахар ахьтин четинвилер туш. Главный кӀвалах герек тир куьмекар чаз и райондин эгьлийри гана, чан сагърай чпи, я Аллагь, чаз чухсагъул, сагъ-саламат хьуй. Гьуьрметлу райондин эгьлияр, гьуьрметлу спортсменар, пагьливанар. Къенин стадион ачухун патал гаф гузва чи главадиз, Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичаз. Гьуьрметлу юлдашар, къе, гьелбетда, цӀийи йисуз сад лагьай чӀехи мярекат я районда кьиле физва, хъсан дамах ийидай зурба мярекат язва. И мярекат бахшнава цӀийи футбольный поле ачухуниз. Гьелбетда, инал зегьмет чӀугунва чи дустари, чпин патай Вагидоврин хизанди, Наримана ва амай чи стхайри са гъвечӀи вахтунда ихьтин пишкешриз, жегьилриз чпин патай ихьтин поле, мини-футбольный поле арадал гъанва. Лагьана кӀанда хьи, им эхиримжи вахтара районда эцигнавайбурун жергейра муьжуьд лагьай футбольный поле язва. ЦӀи Аллагьдик умуд кваз, Вини СтӀалдални, Кьулан СтӀалдални ихьтин полеяр эцигда чна. Куь куьмекдалди, мергьеметлу инсанрин куьмекдалди, дустарин куьмекдалди. Заз чухсагъул лугьуз кӀанзава куь виридан патай, чи жемятдин патай Вагидоврин хизандиз. Ихьтин имарат арадал гъана, гуьрчег, вири патарихъай еридиз артух, хъсан. Инал чи жегьилриз, чи инсанриз чпин сагъламвал аквадай, чпин гьунар къалурдай мумкинвал жезва. И кӀвалахдал чна анжах Вагидоврин хизандал шадвал ийизва ва дамах ийизва. Къуй абурун хъсан кӀвалахар Аллагьди кьабулрай. Вири мергьеметлу инсанрин хъсан кӀвалахар Аллагьди кьабулрай. Къуй абуруз мадни чӀехи Аллагьди мумкинвилер, къуватар, сагъламвал гурай вири стхайриз, Мурад, Нариман, вири-вири стхайриз. Гьелбетда, ихьтин полеяр хьуникди чун мажбур жезва чӀехи чемпионатар тухуз, чун спорткомитетдихъ галаз рахана, цӀинин йисалай чемпионат, райондин чемпионат ийида, чаз ахьтин мумкинвилер авазва. Саки вири дерейра футбольный полеяр хьанва, жен хъийида, чна вирида санал квехъ галаз, гьуьрметлубур, зегьмет чӀугвада. Мад сеферда къенин мярекат квез мубарак хьуй. Гъалибчийриз, Куьредин кьве команда акъатнава, жегьилринни са бат яш хьанвайбурун, ва чинрин командадин исятда пуд лагьай чка кьунва. И цӀийи ихьтин командаяр арадал къвезва. За чидай гьалда гьар хуьре жегьилринни ва акьалтзавай несил тир чи аялрин командаяр жеда. Мад сеферда квез мубарак хьуй, ишлемишдай сагъвал хьуй. Чи жегьилриз сагълам уьмуьр гурай, ислягь цав кьилел алаз. Сагърай куьн вири. Чухсагъул. Сагърай, чухсагъул, Нариман Шамсудинович, куьн атана, къе и поле чна ахъайна, чи Вагидоврин хизандиз мубаракарна. Но чна гьикӀ лугьуда, са 10 декьикьа, секунда чна са ихьтин ван туна акъвазда, вучиз лагьайтӀа чи стха Эльдар, гьам рагьметдиз фена хьизди, гьадан тӀварунихъ яна хьизди, чаз и турнир кьиле тухвана, кьилиз акъудиз кӀанзава, куьне са 10 секунда чна яб чӀугвада. Сагърай, куь кӀвалера виридан шадвал. Чна инал атанва чаз чи зам по безопасности райондин, Абуталиб Бабаевич, гьадазни са кьве гаф лугьудай чна ихьтин мумкинвал гуда, са поздравление. Зазни къенин югъ инал глава администрацияди лагьана, виридаз мубарак ийиз кӀанзава ихьтин югъ. Действительно, районда муьжуьд поле хьун, им еке агалкьунар я райондин, къени чпин Вагидоврин хизанди, гьадан мукьва-кьилийри вирида поддержка авуна ихьтин чпин патай ихьтин поле бахшнава райондиз. ГьакӀ ман квез къе первый турнирни мубаракрай, Надир Низамиевич, куьн алазва, куьне организоватьнавай турнирар. И турнирар районда генани гзаф хьурай. И футбольный полеяр гзаф хьайила районда безопасностьни лап на нужном уровне жезвайди. ГьакӀ ман сагърай, мубарак хьуй квез виридаз. Сагърай, чухсагъул, чан сагърай. Зи патан вуч лугьуда, куьн чи дамах я, куьн чи жигитар я, лезги чӀал хуьзвай, ватан хуьзвай, гьа инлай чна республикадиз, Россиядиз футболистар акъудна хьизди, чун дальше фидайвал. Квез виридаз чухсагъул, куь чан сагъвал хьуй, только вперёд! Вагидоврин хизанда чун инал рахаз чна гьабурун халула, Абрек дяда. Ша, са кьве гаф лагь жувани. Чан сагърай, чан сагърай, сагъ-саламат хьуй, инал атанвай куь виридаз рикӀ шад хьуй, атана чун поддержка авуна, и стадион эцигдални куьмек гана, морально, вири-вири авуна, куь чан сагъ хьуй, сагъ-саламат хьуй, я Аллагь, куь вири, куь хизанра гьамиша жедайбур шад хабарар хьуй, куь Аллагьди гудай инсанрикай, гудай алукӀарикай хьуй, я Аллагь. Амин, я Аллагь. Чухсагъул виридаз, я Аллагь. Чан сагърай куь виридан. Сагърай, чухсагъул, чан сагърай. Исятда хьиз башламишда чна финал. Финалда акъвазва Куьре 1, Куьре 2. Жегьилар, вперёд! Исятда зи суьгьбетчи футболдин рекьяй зурба тренер, хъсан судьявал ийизвай чи ватанэгьли Сейдахмедов Агьмед агъа я. Квез салам алейкум. Алейкум салам. Ихьтин турнирар за чизва гзаф чкайра иштиракнава, вучни къугъвайди я, вунни къугъвайди я. ГьикӀ аквазва и поле, санлай поле, мини-поле гьикӀ ава? Сифтени-сифте салам алейкум районэгьлийриз. Поле вуч хъсан я, вичи качественно по эхиримжи такьатралди гьам чна заказ вири гана хьизди. Гьам чна чпи чи гьазурвал затӀ-матӀ авуна чна рикӀянва, вири хъсан поле я, 41 на 23 я поледин размерар. Ну, чна гила вообще стандартар 40 на 20, основном вири физвайди я, но 41 на 23 я, длину и ширину, и воротар еке я. Ахпа чна чуть-чуть екез авунва гьабур, са чуть-чуть атанвай халкь, инсанри гуьгьуьл ахъа хьана, ачух хьана, аялри гъил чпиз ихьтин жуван ихьтин сагъламвал атун патал гьабуру инсанри фикириз килигна ихьтин ачух хьана поле, зурба къуватар хьуй виридаз. И поле ачухарнавай сифтени-сифте кьиле тухвана вичин кӀвалах и Нариман, и Вагидов, вичи иеси. ГьакӀа и поледин патахъай чаз куьмек ганвай Мурад Вагидов, гьам алай вахтунда ава, вичи карчик кас я, вичи карчик кас я, дерди затӀ-матӀ авайди я. ГьакӀ ина квез алай вахтунда хквез хьана чун Абрик Карабеков, гьабурун халу. Ахпа генани чи райондин администрация, чи глава Абдулмуталибов Нариман Шамсудинович аваз, къе ихьтин гьукумат патай чаз ихьтин выходной йикъар, ихьтин ял ядай вахт ятӀани, ихьтин цӀийи йис алукьна, гьа вахт авачтӀани, гьикӀ аватӀани вичиз ихьтин халкь патал физва гьам, къе чна къе сегьнедиз атана чи майдан ачухарнава. Но чна генани ихьтин еке хъсан абур тухуда, ихьтин соревнованияр тухуда, алахъда фикир ахьтинбур авазва, гьабуру чаз эхирдай декабрдин сура чаз эверни авунва. Ахьтин чпи умударбур туна, авазва жегьиларни аваз райондин къене, са бад яш хьанвай, гъавурда авай гадаяр, гьабурни къугъвазва. Муьжуьд командади арада аваз и турнир, гьабуру и Вагидоври стха Эльдар лугьуз, Аллагьди рагьмет гуй вичиз, гьада тӀварцӀихъ ганвай турнир я, Хив райондай авай команда, Ичинри хуьруьн, ахпа Куьре 1, Куьре 2, Вини СтӀалрин, Кьулан СтӀалрин санал кӀватӀнавай команда, ахпа Агъа СтӀалрин Къазмайрин команда ава, ахпа Белый медведь команда ава, Кьасумхуьруьн жегьилар абур кӀватӀ хьана ихьтин къугъвазмай гадаяр, Лацу Сев, гьахьтин муьжуьд команда ава, ибарат хьана са кьуд-вад лагьай югъ я къе эхиримжи къе къугъунар я. Финалдин къугъунар я ма? И куьне тӀварар кьунвай Хивдай, ахпа Ичинри хуьряй команда авуна. Абуруз ихьтин полеярни авачир, и футболдал къугъун патахъай гьихьтин шартӀар герек я? Футболдал къугъун патал сифтени рикӀ кӀанда, рикӀ. Гьана рикӀ алаз хьун. Ахпа гьам самый ихьтин и простой игра лугьуда, адаз кӀанзава са дуьзен чкани са кьуд къван, кьве са пата, кьве са пата. Амма гъавурда авайбур гьам, гьана вири жезвайди, им ихьтин примерно са хоккей хьиз, мурк кӀанзавач, и баскетбол хьиз, атӀа къава, атӀа кольцо туна кӀанзавач, самый простой игра я, гьам гьакӀ ина простой тирла, гьам самый простой виридаз ихьтин хушни, гьакӀ ина миллиардрал къугъвазвай шей я вуч футбол. Ахпа Ичинри абур лагьайтӀа исятда ихьтин выходной йикъар яз, цӀийи йисаз талукьна, ихьтин патарал алай гадаяр чпи бине тухун, гьа Ичинри хуьряй тирбур, гьана, гьаниз хтанвайбур шегьерра къугъвана ахьтин гадаярни ава, чпи Ичинри хуьре авайбурни ава, Ичинри хуьре алай вахтунда яшамиш жезвай. ГьакӀ абур атӀа Макьарал, гьанал эвичӀнавай гадаяр ава, Хив, гила Ичинри команда чна кьилди къачуртӀа. Хив райондай чпи гадаяр ава, гьабурни хтана хьизди, са кӀватӀ хьана хъсан команда, гьакӀ и хатадай гьабур хкатнава, но абурун и къугъун зурба тир. Абур чна мад гележегдани чна турнирар хьайила эвер хъийида, гьабур ихьтин чаз къугъун бегенмиш хьана. Ахпа Кьулан СтӀалрини, Вини СтӀалрин команда лагьай чна санал кьурла, гьам и Музафудин муаллимди гьамиша гъизвайди я, гьа вичин ученикар ибур гатана яш чиз хьана хьизди ихьтин гьабур атана кӀватӀнавай команда я. Мад чна чинар хив, ахпа Агъа СтӀалрин, и Къазмайрин команда хьиз, гьамани фадлай къугъвазвай команда, абур чуть-чуть гила гьамиша сад хьиз жедай туш, абуру чпи ужузвал авай туш абуруз, абур наоборот, авайла зирекни хьана, викӀегь хьана къугъвадайди я, и Фарманов Абдулнасир муаллимдин команда я. Куьре 1, Куьре 2, мад виридаз машгьур команда я ихьтин. ихтилатрикай авурчни, жегьиларни абур, ада яру форма алаз къугъвазва жегьилрин команда Куьре 2, и вили форма алаз къугъвазва Куьре 1. Ибур основоположникар я, ибур са шумуд чкайра гъалиб хьайи, Дагъустанда, районда, Кьибле патал Дагъустанда ихьтин гъанвайди я. Лацу сев команда, ну, Кьасумхуьрел гьам чна ибаратарна, ихьтин са, ихьтин гъваза фадлай гъун туна хтанвай гьахьтин бур кӀватӀна чна са ихьтин команда авуна, гьана чаз судья тиртӀа Сейфуллагь стха гъана, ам Дербентдай къвез гъваза. Мад за рикӀелай алатайла, скорее всего, команда авахьди туш. Ихьтин турнирар чна за чиз и мини-футболда са шумуд тухвана районда, тушни, и йисара? Санлай муьжуьд лагьай ам я поле футболдин. Ахпа ина жегьилрин арада тухвазва кӀанзава, жегьилрин заз лугьуз кӀанзава, аялрин, школьникрин. Школьникрин арада вичин плановый программа авайди я, гьам спортшколадин муаллим, гилжу гьанин муаллимни я, ДЮСШ 1-ди, гьана чи заведующий учебной части Мегьамедрагьим Загьидиновича, гьабуру чи программадик квайди чугъун зад муаллимрик, гадаяр, ам муькуь спортшколайри чпин муаллимарни авазва. КӀандайбур гзаф авани гьа спорт, и футболдал? И футболдал рикӀ алачир касни авач, гьам къуршахар кьадайдини, гьам футбол гъвазвайди, гьам атӀа гъилер кьазвайдини футбол гъваз, вири гъвазвайди футбол. Виридалайни машгьур, виридалай проще простого. Проще простого, гьадалай хъсан ихьтин къугъун авач дуьньядал. Гьелик ибарат хьанвач. Вот и финал къугъун чаждалди вуч лугьуз кӀанзава? Заз финалдик къугъун виридаз къуватар хьуй. Зурба къугъун, мад абур кьведни зи команда я. За, абур Дагъустанда гъвазвай первый лигада, НФЛ-да. За вуч лугьуда кьван, зурба къуватар, за абур просто инал турнирда абур ихьтин гзаф ксар гъуц эхна абур кьве патал пай. За, короче, заз чидач ништа вуч. Кьисмет гьикӀ хьайитӀа гьам гъалиб хьурай. Заз ихьтин ам авач, заз зи кӀвалах Аллагь саламатвал гана, за кьилиз акъудна зи команда кьведни акъатна финалдиз, чухсагъул гадайриз, яб гана лагьай кӀвалах кьилиз акъудна. Абур генани ихьтин еке агалкьунрихъ чна, акъажунрихъ чна агакьна алахъда. Сагърай, квез мадни еке агалкьунар хьуй. Аллагь рази хьуй, чан сагърай, куь телевидениедизни, чи райондизни, дуьнья ислягь хьуй, я Аллагь. Сагърай, Агьмед. Сагърай. Ассаламу алейкум. Кьегьал спортсменар, квез еке агалкьунар хьуй. И стадион ахъайиз вири чаз куьмекарнавайбуру вирида чан сагърай. Аллагьди хуьй вири, Аллагь. Еке зурба агалкьунар хьуй виридахъ. Кьилди къачуртӀа, и дуьнья ислягьни хьуй, Кьубан чан я виридаз. Амай кӀвалахар дело техники. Сагъвал гуй. Исятда чна и церемония награждения ачухда. Стадион ахъайна, турнир, первый тур вири объявить хьайила, гила вичпи обязательно и гьикӀ лугьудайди кьван, чпи адетар авайди. ГьакӀ ина первый гол ягъай касдиз чна гузва индивидуальный приз. Эльмар Аббасов, Белый медведь. Ролан муаллим. Чун исятда переходить жеда, ятӀани ихьтин индивидуальный лачна, номинациялай гатӀунда, и от касумкентских и ветеранов футбола специально денежное вознаграждение гана команда и Куьре 2-диз в размере 10 тысяч. Капитан команды Куьре 2. Индивидуальный наградаяр гуда чна. Сейфуллагь муаллим. Лучший вратарьдиз гудана Алимирзоев Байрам. Поменьше пропущенных мячей. Гила воротарилай тӀуз, икӀ чна гатӀунал гила чун къвез квачи оборонадал. И чи интересар вири хуьн патал, чаз хъсан кӀвалахар хьун патал, и гзаф йисар зегьмет чӀугунвайди я. Къене патарин аватӀа крари работник я ам чи коллегани тир, Селимов Селим Магомедович, оборонительный план. Абдулмежидов Чингиз, Куьре 1. Легенда футбола. Байрам, грамота къачу. Бомбардировщик. Разаханов Азим, Куьре 2. 10 мячей. Единственный номинант в истории мирового футбола, который и владел золотым мячом, это вот является и гражданин Советского Союза Лев Иванович Яшин. И къенин турнирдани и лучший игрок турнира хьана вратарь Гайвазов Имам. Куьре 1. Не буду, Камил, вав гвайди аппаратура. Гила гуда чна командайриз. Юхаристал, Ортастал, четвёртое место. Рамазанов. Так, ну, четвёртое место, Сара. Команда Ичин, третье место. Капитан. Гьабуруз приз гуда Гьажи Рамазан стхади. Мубаракрай квез. Лучший игрок финала Эскендаров Абдулкадир, Куьре 2. Мубарак я. Агалкьунар хьуй. Яваш-яваш уже финалдихъни чун агакьнава, вири кӀвалахар жезва хъсандиз. Исятда номинация второе место года Куьре-1 командадиз Вагидов Мегьамед-Загьира. Завершающая стадия финала и награждение победителей турнира. Памяти вот Эльдара Вагидова будет и награждать его родной дядя Абрек Карабеков. Прошу по одному подойти, ребята, и забрать приз и медали. Абдул, ша, ша, ша. Ша, ша, давай, давай. Молодцы. Сагъ хьуй, молодцы, молодцы, сагъ хьурай. Чан сагъ хьуй, гадаяр, сагъ-саламат хьуй. Эмир! Эмир! Сагъ хьуй, сагъ хьуй, чан сагърай, сагъ-саламат хьуй.